namhlanje siyalibonga kakhulu lona nje umntwana wala ekhaya umlamu wami ngokwasethempelini. Ngiyambongela ngoba bese kunesikhathi eside ngicabanga ukuthi eceliwe makugcina namhlanje bakhonyana sibabona bezomkhehla kusho ukuthi indlela yakhe yacaca manje ukuya emzini. Hayi, indaba zikashebhe zinjena-ke okulekisile siyafaqaka ngoshembe ngoba kunjenjenje kwenza ushembe imizi yawobabamkhulu sithe sibheka yayivaliwe kodwa ngoshembe ivuliwe namhlanje. Siyabonga kakhulu kulesizwe sakaMandandla kaMkhulisi ukuthi namhlanje silapha kwaNtsumo sizokhipha inkosazana eno-32 years into engandele bani. Siyambonga uShemba owasifundisa le msebenzi. Noma abantu bangangamthandi khona isitiki esithi uzamthanda nongamthandi uzamthanda. Indodakazi yami engiyifisela yona ngifisela okuhle kodwa ngoba ikwazile ukuziphatha ngendlela nami engangiyaziphatha ngayo. Yangidalela yaziphatha kwaze kwafika ekugcineni kube la izahlala seyizahambe iyoshada. Ngithi-ke uNkulunkulu waHlemba azayikhumbule lapho eyakhona emzini ufike ihloniphe ibambele umawayo.